Vivre sur place, d'accord, mais alors mourir loin, loin des villes et des gares, loin des ports et des rues autour des ports, petit à doucement rejoindre le centre chaud, battant moite, et loin des rues résidentielles en haut, des collines et des maisons, et loin des HLM avec supérettes et tabac et kebab et boulangerie point chaud, et loin du petit bus qui part de la colline et circule que sur la colline, en boucle comme l'eau des fosses fontaines, loin du petit bus qui fait se rejoindre colline et ville, et bien sûr c'est pratique, encore plus maintenant qu'il y a les horreurs et U-Bus, mais sans que ça empêche l'ado assis à l'arrêt de bus à la frontière entre ville et colline de pester regretter un peu ses parents riches et vivre sur la colline et pas en ville. Et on se roulera, et tu courras, et tes bras seront des jambes. Tu me rouleras au sol, comme on pousse les tapis dans une grande pièce, d'un mur à l'autre, et je te roulerai, moi, en jappant, en riant, te pousser par derrière, te tirer par devant, et l'air à coller, gifler mes seins, glacer les pointes, ce sera vivant comme une réponse. On ira loin, loin des cimetières de ville, loin des cimetières, et des magasins de bricolage un mercredi, et des médecins en rendez-vous chez le dentiste après le cours de danse à la MJC, et loin de l'enfant, le cours de danse, il déteste, il aimerait mieux rester ici dans la chambre, faire les jeux de deux dans la tête, et pas devoir danser, devoir parler, et loin des platanes de ville qu'on oublie l'été à la proche de septembre, Anna, il revient dans les yeux sur les trottoirs, les platanes, et parler de rentrée demain, et parler de petites pluies et trajets, de je laisse ici à ce soir, et pas parler du tout d'infini, loin du ciel des instituteurs, à Caen à la mi-août, le ciel d'un coup baisse, et c'est soudain en un ciel, un regard toute l'année, septembre et octobre et l'hiver, et les matins froids, et des cris d'âme à manquer de lumière ou bien de soleil, le ciel des transports en commun, le ciel grand parisien, le ciel des grues jaunes à s'enfoncer dedans, le ciel à avaler le Sacré-Cœur le matin, et les mains froides à se coller au même pas de poche, loin des ciels et des ménages et des chiennes, loin du petit ciel court et primaire, de octet, grimper dans la voiture, sac à dos et pieds froids, et matin gris, et fianté, diarrhée, descendre et claquer la portière. Le père voit s'éloigner l'enfant, il sait tout et il sait rien, les deux. Vivre sur place, d'accord, mais alors mourir ailleurs, et alors mourir loin, mourir chassé, mourir pas dans le petit cimetière comme une ancre et la ville au-dessus, à faire sa nappe, à mettre la table, pas le ciel, encore le ciel et le regard des parents, pas la ville encore et le tramway, à faire l'âne d'est à ouest, monter, descendre le tramway, à se hisser comme main de vieille sur sa corlette belette en sud et nord, et pas les boulangeries, les épiceries, les boucheries, les pharmacies. La grande galerie, les magasins d'habits, chacun roulera l'autre, et l'élan, bien sûr, qu'ensemble on aura pris, s'effacera devant le gouffre immense et blanc, resplendissant.